Hai. Ini guys di hari minggunya kita minggu malam kita pulang kerja langsung ke grill. Nah kita lagi prepare guys. Mau jangan lupa nanti nonton video kita di YouTube-nya Mas Iwan. Jangan lupa juga nanti like, comment, dan subscribe. Jangan lupa share juga ya. Dadah. cilik Yes. Apa? Aku nggak iso gini-gini iki guys. Iso ukur nek kayu bakar-bakar tahun baru.